Enw i di Sarah Griffith-Smith a dwi'n rhedeg salon harddwch Beautique ar y stryd fawr yn Porthmadog. Salon sy'n gwneud gwynedd, tanio, massage a dwi wedi bod mewn busnes ers 2008. Y sialens mwyaf mewn busnes hyd yn hyn swn i ddeud ydy staff. Mae ffindio y tîm iawn o therapists sydd yn mynd i siwtio fi fatha salon ag yr cws mae'r hun yn sialens mawr. Mae wedi cymryd 8-9 mlynedd i mi ffindio y tîm iawn a dwi'n falch o ddeud rwan mae y tîm o staff sgen rwan yn gret. Nes i ddechrau ar ben yn hun mewn un rŵm yn 2008. Erbyn wan mae y busnes wedi codi. Dwi wedi gallu prynu lle yn hun. Mae'r salon ar 3 llawr. Mae gynnau 6 o staff ag 9 rŵm i gyd. Social media, definitely. Mae Facebook, Instagram, Twitter. I cwmni ia bach, mae o'n gret. Mae o am ddim. Fy athrawes Jill Renshaw. Os oes ddim am hi, iswn i ddim yn yr industry yma wan. Oedd cael hi tu ôl i fi, yn pwysio fi, yna dweud, Sarah, do it. Swn i ddim yn yr situation wan. Gwrando, dyna be iswn i'n dweud. Mae o yn ofnadwy o important am bod chi'n gwrando ar cwsmeriaid, cos ar diwedd y dydd, nhw sy'n talu ni. Gwrando ar y positives, gwrando ar y negatives, efyd staff. Mae yna ups and downs i gael, ond mae isio reidio nhw. A ffocysio ar gôl. Os gynnach chi gôl, i gario ymlaen a i beidio gadael i neb rhoi chi off. Just cario ymlaen.